Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 19 tarík Septembor 2025, cúkkurbaror hóbor. ARC News hóboror surhí. Rohingyar hátiyari dhaáiye din din hámla gorér hoiyé Arkanot. Arkanor Cópiu cóorot Mog bagi militari mazé maijjá ór hámla. Mog bagir hotá hoiyá zimmadar Kaintu Kaiye Bangladecóre diyé husúri. Bormar militari, Indiyar militari ór musáfiri. 30 taríkor bútore Bangla siíñ Mog bagir hátot gosái dibolla hókum zari goijjé Bútirong elahat. Hóboror tofsil. Arkan raijjot nizor hók loibolla, azazi loibolla Rohingyar torfóttun hátiyar dóijje dé dhaái ókkole ehóno thaimor mazé Arkanor Mondu elahar mazé hámla ókkol gorí aiyér dé yiánoré hóbor ókkolor mazé lekí aiyér dé yó asé. Septemboror 16 taríkottú 17 taríkor hálotor mazé Arkanor Mondu elahat asé dé Incong hoóde fara yíanor mazé becá-becí hámla ókkol óiyoré aiccé dé yiánoré Murung ókkolor torfóttuno elan gorí aiccé dé yó asé. Arkanot asé dé Mog bagi ókkole Rohingyar hátiyari dhaáir uore becá-becí elzam ókkol diyoré aiyér dé yiánoré yó hóbor ókkolor mazé lekí aiyér dé yó asé. Arkanor Mondur uttore asé dé Tamita fara ziyán asé yíanor decítta fañszon bazaror mazé malfottor besibólla giyé dé íntun wafes fíri nuaiyé én hoiyóre femili ókkolor torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Zetará háñzi giyói tará óiye dé Tamita farat dé yiánoré yó elan gorí aiccé dé yíanor dó Rohingyar hátiyari dhaái ókkol becá-becí lorasora ódde yián daházar tará decítta ókkolóre dóri mari féladde asé én hoiyóre One Nation Newsor mazé becá-becí Rohingyar hátiyari dhaáir uore elzam diyoré lekí aiccé dé yó asé. Arkanot asé dé Rohingyar hátiyari dhaái ókkolor torfóttun Mog bagi loiyóre larái ókkol becá-becí gorí aiyér dé yíanolla bóli ehóno thaimor mazé decítta ókkolóre dóriyoré mari félar én hoiyóre Mogor midiya ókkolóttuno lekáleki ókkol gorí aiyér dé yó asé. Yián óiye dé One Nation News report. Arkan raijjo Cópiu cóoror mazé asé dé Mog bagi dó militari mazé maijjá becá-becí larái ókkol hámic kom óiyoré aiyér dé yiánoré decíttaye hóbor ókkolor mazé zanaiyóre aiyér dé yó asé. Ogostor last háftar mazé yó becá-becí hámla ókkol óiyoré aiccé. Ehóno thaimor mazé yó militari loiyóre larái ókkol becá-becí óiyoré aiyér dé yiánoré decítta ókkolor torfóttuno elan gorí aiyér dé yó asé. Ehóno thaimor mazé Cópiu cóoror mazé asé dé Mog bagir gáñthi ókkolor mazé din din militari ókkolor torfóttun hámla ókkol gorí aiyér dé asé. Militari gáñthir uore yó Mog bagiye hámla ókkol gorí aiyér dé yiánoré duní dhaáiyor torfóttun elan gorédde yián hóbor ókkolor mazé lekí aiyér dé yó asé. Cópiu cóoror mazé asé dé Tharam zendin asé endinor mazé yó din din hámla ókkol óiyoré aiyér dé yiánoré decítta ókkolor torfóttuno elan gorí aiyér dé yó asé. Yián óiye dé Western News report. Arkan raijjot Mogor torfóttun hátiyar dóijje dé dhaái Mog bagi ókkole bodhar fargaráiyoré yaba WY ókkolóre besakina gorí aiyér dé yiánoré Bangladecór BGBr torfóttun elan gorí aiccé dé hotá yiánoré Mog bagir hotá hoiyá zimmadar Kaintu Kar torfóttun hotá yiánoré inkar gorí aiyér dé yó asé. Honó Mog bagi ókkole WY ókkolóre sódori goríyoré fargará diyé dé nái. Yián ekkán Bangladecór hókumote Mog bagir uore elzam di hotá hoódde én hoiyóre Mog bagir hotá hoiyá zimmadar Kaintu Kar torfóttun elan gorí aiyér dé yó asé. Bangladecór hókumotor torfóttun sóiyigán dahái di aiccé dé yíanolla Mog bagi ókkole aró Bangladecóre husúrbondi hotábattára ókkol hoóiyoré aiyér dé yó asé. Bangladecót asé dé kemp ókkolor mazé Bangladecór BGB ókkole modot gorí trenin ókkol der, hás átiyar ókkol der én hoiyóre terrorist Mog bagi ókkolor torfóttu misá hotá ókkol hoiyóre aiyér dé yó asé. Ehónor thaimor mazé dhákor dec Bangladecór hókumotóre foijjonto elzam diyóre Mog bagi ókkolor torfóttun hotábattára ókkol becá-becí hoiyóre aiyér dé yó asé. Bangladecór bodhar loiyóre Mog bagi ókkole cócodóri gorí aiyér dé yiánoré Bangladecór hókumote sóiyigán dahái diyé dé yiánolla Bangladecór hókumotór uore elzam ókkol diyóre Mog bagir hotá óiya zimmadar kaintu hoóde ítar torfóttun hoiyóre aiyér dé yó asé. Yián óiye dé Western News report. Bormar militari 120 zon Indiyar zobinor uore asé dé Gaya cóor hoóde yiánor mazé sófor óiye. Indiyar militari 120 zon Naypyidaw mazé sófor óiye dé yiánoré elan gorí aiccé dé yó asé. Bormar dó Indiyar bútore asé dé etihacór taakitor musáfer en hoiyóre elan ókkol gorí aiyér dé yiánor dó uldha-fuldha goríyoré lorasora gorí Indiyar gín Bormát giyé, Bormar gín Indiyar zobinor uore foóñsedde yiánoré elan gorí aiyér dé yó asé. 2021 mazé militari zimmadar Min Aung Hlaingor torfóttun ana tíng gorí baade foóila baror militari lorasorar takitat hoiyóre yó elan gorí aiyér dé yó asé. Yián óiye dé BBC report. Arkan raijjo Bútirong cóoror mazé asé dé Puiling fara ziyán asé yíanot tákedde decítta ókkolóre Septemboror 30 taríkor bútore Bangla sim biyaggúlun gosái dibollá bóli Mog bagir torfóttun hókum zari goijjé dé yíanoré perecanir sáte elan gorí aiyér dé yó asé. Decíttaye hotábattára hoói faittó dé sim gínoré yó Mog bagir hátor mazé gosái diya foribó dé yíanoré decíttaye becá perecanir sáte elan gorí aiyér dé yíanor dó añárár egana uccí ókkol oinno decót asé dé ítarallói hotábattára hoói faittám. Ehónor thaimor mazé Mog bagir hátor mazé 30 taríkor bútore sim gosái dito hoódde yíanollá bóli añára keén goríyoré egana uccí ókkol lóiyoré taallukot gorí hotábattára hoói faijjúm én hoiyóre Arkanor Bútirong elahat asé dé decíttaye becá-becí perecanir sáte elan gorí aiyér dé yó asé. Ehónor thaimor mazé Mog bagiye zendila hoór endila torika loiyóre Arkanot asé dé Rohingya ókkolóttun ham gorí za foredde asé, ham nogorédde óile Mog bagiye zulúmor dómki ókkol diyóre aiyér dé yíanoré yó becá-becí perecanir sáte elan gorí aiyér dé yó asé. Ehónor thaimor mazé Bangladecór hókumotór uore foijjonto Mog bagir torfóttun elzam ókkol diyóre aiyér dé yíanollá bóli Bangla sim biyaggúlun tulí félaibollá bóli Mog bagir torfóttun decíttare hókum zari gorí aiyér dé yó asé. Yián óiye dé Ben News report. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolóre tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.